Roedd Iesu wedi marw. Roedd yn y bedd am 3 diwrnod. Ond, yn gynnar ar y bore dydd Sul daeth allan o'r bedd yn fyw. Gwelodd Mair, un o'i ffrindiau Iesu. Rhedodd Mair at Pedr ac Ioan i ddweud, Mae Iesu'n fyw! Rhedodd y ddau yn gyflym at y bedd a gweld bod y garreg fawr wedi ei symud. Roedd y bedd yn wag. Roedd 2 ddyn yn cerdded ar y ffordd. Roedden nhw mor drist bod Iesu wedi marw. Daeth Iesu atynt. Cyn cael swper, dyma'r ddau'n gweld. Mae Iesu doedd. Roedd ffrindiau Iesu mewn tŷ. Roedd y drws wedi gloi. Yn sydyn, roedd Iesu gyda nhw. Noswaith dda, ogia, medda Iesu. Roedden nhw mor falch fod Iesu'n fyw. Roedd 7 o ffrindiau agos Iesu yn bysgota. Gwelson nhw Iesu yn coginio pysgod ar y tân ar y traeth. Brecwast poeth iddyn nhw, medda Iesu. Roedd Iesu yn fyw. Yn fuan iawn wedyn, gwelodd dros 500 o bobl Iesu. Roedd i gyd yn falch iawn. Roedd 11 o ffrindiau gorau Iesu wedi weld yn mynd i fyny'r nefoedd at Dduw ei dad. Roedd llawer o bobl wedi gweld pethau mawr iawn ac yn dweud, mae Iesu yn fyw.